What's up, what's up, what's up? Hello. Tua podcast mun khat bang bawk kia la lang ei. Ya, tuni podcast i pai mai na kong gen nop khat om ei guai. Ina, tuni pen podcast pen, tuni podcast pen. Tuni bekbek a podcast thum veina kizom tai cianga tawmcik khat zong gim pian maw. A hiang ina tuni pen Malaysia ding ka podcast tawp ni ei cianga e. Tua tung hi le. Ei zing ciang kei Singapore lam zuan ding kai ciang ina zon ma tuni ka podcast nang kizom to sawk ina. Bang a hiang gen di di kem ciang zing ciang ngai kik lang o. Ta lang ma ca mate a ding a kong gen hi na maw. In tu ciang ya. A lawmte nih zong ding ciang gen kik na amau zong nai i kicing pen nai 8. Nai 8 hi na. Ton ko nai 9 langa kipan zo pan maw, 9 le minute 10 hi na. Sorry mahmah. Amau tungah zong sorry mahmah ciang gen na. Mahmah gamlapi pan hong pai uh ciang a hi na. En bang a i podcast bawl ding hiam cih leh, ton hong kipan ta nong hi na. Coffee, Zogam Coffee pen bangzah takin quality hoih hiam? Tua khat, tua ciangin ah leitungah coffee market pen, ahih kei leh coffee pen bangzah bangman hiam maw, leitung coffee, leitungah coffee bangzah, mi in bangzah takin duh a, bangzah takin zang uh hiam cih pen kikum ding. Tuni pen thu dangdangte hi lo na, farming tawh kisai mah hi, lo khawh ci lang coffee cin tawh kisai, coffee tawh kisai sawk ve. A thulu ding bang pen Zogam le coffee mailam ci khang lo deuh mah. Tua khat hong hi ding hi na, free talk ang kiho ding hi na, lawmte bel pau ngamtam bel thei lo. Amau bel a mel uh hoih pian hi na, kei tawh, kei hi podcast pen aw nang, kei aw nang ngai un la amau mel ne en un ca. Hi na tua khat hong gen na mung hi na, ya, bang hiam ci a ken nungah Phonom pan a, hi Yellow Bourbon sawk ve. Yellow Bourbon. Yellow Bourbon te, a ua ma nunga. Hi Phonom te zong en kham nu cina. Phonom coffee a min cianga a ua te maw, a nai i cih te maw. Tua te ken hi tanga green bean ya. A green bean a puai na hi tanga ya sanggam te na amau sai pana amau hong kansak maw, a sep te hong kansak tua pen ken nong va ciam khai na. Tua tungtawn pana ngaihsun na. Tua le Zogam ah coffee cing leng coffee market, coffee la hoih mahmah i cia coffee market bang ciang hi ding hiam cih pen. Khatvei ciang ken zong tampi gen khin a hiang a, hi tengah amau sai a sem ngiat le amau zong quality zong a thei. Amau a yahta kipan, amau a mana kipan a theite tawh podcast khat hong bawl le hong cih ngaihsutna om vat sawk ve amau kiang ka pai ciang a, tua tua hi na. Amau bang paina gamla mahmah maw. Hi na tuni hong kiho to hi nung hi na. Ya. Lawmte min ken hong message ding kei. Ken message ding maw. Ya, Jack Lianpi maw. Jack Lianpi na. Lianpi. Lianpi, ya. A mel bel pio siam lo rau. Kan joy i maw. Na mah pen barista maw. I phiau. Coffee bang hi le. Ana barista. Hi latte art lam tawh maw. Tua hi ciang hi brewing coffee ci dan maw. Tua lam teng ama sem ding ciang a ti siam gen ce. Kikum tawh lang pai ding. Tua ciang ina ya. Pau Mon Sang, Sangpi maw. Assistant. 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 Ama bel long wa kei ka deih dan kibang maw, bang ci ama pen retro dan, vintage dan deih na, kithawi dan mahmah zong. A tang mi thei thei a kithawi nuam dan. Camera khong zong man, camera. Hi dang a Sony camera dan te ciang a zang. A yang Mali a tun ciang bel ya, coffee sai a sem ina. Coffee ya nang pen na sep lian pen bang a le? Kei zong barista. Barista mah mede, amah barista hi na. Nidang hi coffee sai lo dong a, dang a sem mede coffee sai dang a. Kum khat khong sem. Kum khat khong sem. Ya. Coffee sai lian hi lo. Coffee sai lo, coffee sai na. Hi dan a specialty coffee lo. Coffee main lian hi lo maw. A dang tawh kikawm sak lam tawh. Kikawm. Tun hi teng hi le pen specialty coffee ngiat maw. Coffee ngiat a thu a pai ngiat maw. Ciang hi le a lui pen le pen kikawm ngiat maw, so pen miu song kong song sai na so. Ya. Ok. Tua teng hi na, tua nong kipan tawh nung a, tua le coffee pen no bang hun pan a coffee tawh kisai, coffee na dawn ci lo sawk ve, na dawn ci lo ka ci sang. Lim a kei le coffee bel thupi ei ci na thei uh pen bang hun ding? Tun khualam mah coffee kidawn dawn lel mah, a thupina kithei lo ton lo ai. Kithei kei mah. A ciang coffee thupina thei bang hon ding. Hi mah hi ve. I khualam ah bel amah a coffee bel coffee nam ding, kha ding, cikhum tawh, tuisa tawh, ai kei le bawngnawi tawh, tua dan hi ziau in maw. Yang hi mun ah bel kei ka theihkhiatna pen hi le pen, ni le ngai le pen, kei pen hi coffee ka sep ma, hi Japan cuisine lam maw. Tua dan semkhian, tua pan ah hi ka sai nuai vua pen ko pen ပထမထပ် ka sai uh maw, in hiah ground hi le pen tua hi ZUS Coffee a om cil, a paw cil dang hi 2022 hi maw. In tua hi in tua pan a nasep pai sim pen hai khat a, bapa le tua lai pen latte cih dak khong in, cappuccino cih dak khong try pong maw, a yang a lai ama i tua a min tungtawn a pen a yah ta ding khong a kilaih ding khong sa pong ngai maw. In a yang ma tua zah pia theina nun tua Japan sai sem in. In tua hi ciang a hi Japan sai ka sep ci zong pen a zenzen in gamdang khong tung kha leng pen hi bapa kia ding nasep hoih ka ngah theih nading cih lametna khat tawh maw. Tua dan a sem hi in. In tua pan a like sep sawt pian ta ai cia, bapa le kei ka theihkhiatna zong tawm khat ning khat khangto pian ci ni. Tua ciang a hi gamdang tung khin te i nasep kan leng pen amau a tamzaw pen sushi lam mah tua dan a sem ai cia. Tua le hi like a tam i mi tampi hihsa pen ka hih sang tua lo a dang pen ka hih theih ding bawng mi amau tawh kibang lo khat ci dan khat mah lungsim suak lu de. In tua pan a nau sung hi Japan cuisine lam pen tawm khat lunglut nawn lo in tua hi ciang a hi coffee lam maw, ka theih ka lawmte maw. In tua dan a hi a kiholimna khat in tua pan amau ong sam. Tua pan a hi coffee industry, specialty coffee maw. Tua pan a a patna pan kipan. Tua dan a kipan to tuen, hi 2022 November kha maw. Tua kha thak a maw kipan pah. Tua dan. Tua dan kipan na, na kipat khit ciang maw ka theih nop pen coffee pen tua hun a uk mahmah ta maw, ai kei le bang hun a uk kipan? Na coffee uk na kipan na. A thupi lam na telsak ve. Coffee zong hi zan a man nei hi ta. A man nei, hi zah a man nei maw le, hi zah a kidawn maw le ci. Nang i, nang lam pan a thupi na sak hun pen bang hun hi ding? Tua na sep ma maw, na sep khiat ma? In hi ka sep ma bel tua a ZUS Coffee a hi a coffee machine ci khong pen lamdang sa pong e. Amau i steam mill hih dan khong e maw, a bawng hih dan khong hin style sa pong. In tua hi ciang a tua pan a ong ken zong hi dan khat sukha hi leng cih lungsim bel nei. In tua hi ciang a a tomna te hi dan mun lian ka kamphatna ci di a, tun pawlkhatte bang hi leh a tui cong nei lo pi a pen sem le pen tua barista mun lian a kikoih lo in hi dan a service lam, floor lam kitaisak phot e. In tua khit, tua a siam khit te hi barista sung a lunglut vua le lo pen khuih kipia ci dan khong om e maw. A hiang kia pen ka kipat cil a kipan pen hi dan a tua dan barista mun lian ngah lian e. In tua pen tua ka head barista pan pen tua a chi khan pan maw, hi ama i a coffee i grind khitsa pen portafilter tawh tamping hih dan, in tua khit ciang a steam mill hih dan maw. In tua den tua pen a step by step maw, tua dan hilh to. In tua pen tua dan a hi steam mill tawh hi i coffee espresso i gawm khit ciang a yah ta pen hi na, a pat masa bel kha, a yang a tua a kha khit te tua bapa le a malai nam cih tak khong a bawng a hi le, tua ciang a khumna cih khong maw, tua a khum le a kha a kigawm in tua ciang a coffee nam tawh cih pen e. Tua dan pen hi dan a ei hi local kopi cih te khong tawh kibang lo e, tua kopi cih te pen ei a ding a tun ei kei ka neu lai ka mindset tun ei mi a tamzaw bang ei mindset khat pen coffee i cih nak le pen kha ding hi ngiat, kha ding cih tam i lungsim i mindset khat nei zaw e. Ei ngai kei ka expectation na bang lo e. Hi na coffee cin a kha tam bang kha tam cin ei ngai hi ci dawn ciang a pen a mai tua hi aroma maw, tua a nam a na i a ta khat pen maw, tua limsa. Tua dan hi in tua pan a i kei ka theih nopna lungsim maw, khang tektek. Tua dan hi a chi khan bel hi dan a espresso bawl dan tua khit ciang hi steam mill lam sang maw, tua dan kisin, tua dan hi. Tua pen coffee tawh kisai na sep khit ciang na theihsak ve. Na lunglutna kum bangzah bang hi ding tua pen? Tun hi lo, tua na lunglut le coffee sai na sep le, na sep tung le na lunglut theih lo kikal kum bangzah bang na? In kei bang hi le pen tua hi Japan sai pan a nasep Tua ka lawmpan hi coffee mun awng hi a cih ciang a maw. Tua Japan sai ka sepna mun ah tua pan khol ziau. In tua hi ciang a hi coffee lam lut maw. Tua pan a hi. Tua lut in a maw, ka theih nop pen tua lut ta ciau. A hiang a coffee quality zong a mai a lunglut huai lam zong. Teng a na ciatna teng a na phiau ciang a cin a ma tawmtawm na hi ciang a lunglut ciang. Tua kikal hun bangzah bang la bei ding a cia. Tua kikal sung pen maw, kei ka lila le ka kei hi dan a practice maw, hi ka khut ngiat tawh i hih practice pen hun tampi tak kipia. Hun tampi tak kipia ka cih pen maw, tun hi steam mill khat pen ama hi a steam pan a huih sang pusuak e, tua pan i bawngnawi tawh kidawh. Tua pan a ama i hi a huih lusak in tua pan a kipei sak maw a bawngnawi. Tua lak tua a kipei laitak a microfoam kibawl lai ve. A smooth na maw. Tun tua a smooth na i bawl khit ciang a ama tua pan a a milk pen, a fresh milk pen bang i at a pia hiam cih leh smooth, sweetness, in tua ciang cream, in tua ciang a i dan a malai nam. A zenzen in ama i temperature pen 60. Tua pai leng pen hoih bek lian a na i at a maw. A hiang a, a sa lua 70 a pai leng pen amah pen a nam pen namsia, namsia ka cih ciang a bawng dan e, hi dan bawng tua dan a nam e maw, a nam pen hi dan a standard way hi nawn lo e. In tua zong hi in tua hi ciang ko i hi ka coffee uh hi le pen zingsang nasep ka lut hi ciang a hi coffee pen container pan a grinder sung a koih maw. Koih in tua hi ciang ama i hi tua ka grind masa peuh pen espresso a bawl, tua pen a at a san, in tua hi ciang a khat lua, a khat lela khong hi le pen tam khat adjust kik leuleu maw, tua a thuk le a kha, sweetness, sourness, bitterness cih, tua nam thum a dik a maw, tua teng pen balance. I ka theih nop zak pen maw. Ei, ka question pen. Tua hi lo zong na hanciamna te hi lo na maw. Ei, coffee sai na lut tung a pen nang lunglut pai maw? Ina, na lunglut pai kei le, na lunglut kikal bang tan sun gentehna. Ka gen lo pen maw. Gentehna ina. Na nasep zawh ciang. Kha bang zah ciang a, ciang lunglut. Coffee tawh kisai maw, na sep uan sa semsem na zong pen. Tua na process te hi lo, na sep uan sa hun a kipat le, na nasep hun kikal bang tan bang gamla ding a ci thei no. Bang khong na sep ciang a coffee pen lunglut semsem maw nang. Bang hang a lunglut semsem sak le, bang hun ciang. Tua pen hi le pen hi dan a mi hi ka muh ciang a, papa le a ciah thei nuam maw. In tua hi ciang a hi, lesi kei tua lai ka sep pen hi dan a sushi lam pen lai, kei muhna pen maw. Personally kei ka muhna pen mi tam i sep khit tawh. Tua dan musak kik e. Tua pan a, ei mi sung mahmah zong pen tua dan a, a sem, tua zah pia om nai lo cia, tua ka lungsim khat in pen, like, oh, hi sin kha leng maw, cih lungsim maw. In tua pan a, kipan a, hi no. Hi no, hi zau na, hiang a, tua ka ci a coffee quality pen, nang thei tuan na lo hi ven. Thei tuan nai lo, ha, ha. Tua ciang a, kei ka thei no pen, dong pha pha leng. Nang coffee lunglut ciau, a thu a, coffee lam a pai ning ci. A hiang a coffee thu taktak nang thei nai lo e. Tua le, coffee thu taktak khong na theih hun pen bang tan kikam la ding e. Ka theih nop pen. Na tel na, ka question. Coffee sai sem maw. Coffee sai na sep khit ciang a, coffee thupi na sak taktak na hun pen. Maybe like, kum khat maw, kei le a kha maw. Kha bang zah ciang nang thupi sa taktak thei pan. Coffee sep tua tha bang zah, ya, a hun mek ka kong bel pen. A hun hi za leng sa pen. Tun ka sep khit zawh hi dan a, bapa le ka barista pa, head barista pan maw. Ama hi kut a in let tui hi pen. Nidang a pen, a yah ta pen an pen thei lo e. A yang ama hi, ama way tawh, ama hi sinna, siamna tawh, hi dan a ong lakhian ta pan a ong ciamsak e. Ong ciamsak in ta pan a, oh, hi dan a yah ta maw. In hi dan a, nidang a hi sai tuamtuam a ka taste te tawh pen kilamdang na khat nei. In ta pen aman, bapa le hi coffee, bapa le, how important it is, like, bangzah ta thupi hiam, tui hia step by step teng maw. In tua dan, tua sung teng, kha khat sung khong maw. Tua dan amah kut a ngiat in maw, tua dan hilhkhia. Tua pan a kei zong hi dan a, siam nopna maw. Ya. Tua pen na coffee sai lut le tua hong sinsak kikal kha bang zah sawm ding. Tua. Kha nih kim, kha nih kim. Na lut pan, na lut khit kha nih ciang a lut sak le. Ya. Tua pen ka deih. Tua bang. Nang e le. Kei bel Bang ci ding hiam? A tung kei lunglut bel, a tungah bel lunglut ka sep ciang. Coffee ka sep ciang maw, lunglut a sem ngiat ngiat na, ei a ka sepna le kei lunglutna kituak lo. Tua le bang hang lunglut? Tai, tai, au lang, tai, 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 kam cia lai. Le, i man ciang i khia. Bang hang lunglut hiam cih leh, ka lunglutna pen kei zong gen dan ding thei bang kei ang, Theih nuam pong, a dang nasep, a dang nasepte sang, a dang nasepte sang, kei hih ta pen ei mi lakah zong sep tam khol lo. Hi in zong kei a ding career khat maw, tong suaksak thei ding cihna tu tawh lunglut masa. Lunglut masa in a yang a, ka nasep lui pan a ka taikhiat khit ciang a, hih sai a ka sem maw. Hih sai ka sep ciang a coffee a yahta bang ci, coffee pen a yahta koi ci, koi ci. Thuthuk tam lua, thuthuk tam lua, tua teng thei nuam semsem in a ka ukna khang semsem. Tua dan sa. Tun kei bang coffee pen ka lunglutna pen bang hiam cih leh, kei 2020 a sai hong ci leng maw, ak lui a. Tua pan a, tua khat pen i tat ciang a pen kei a bel nong a tawh kibang lo maw. Tua khat pen tu veve a tatna. A tui i zuak ciang a pen tua khat pen 200,000 bang kingai. Tua i zuak ciang a maw. Tua ciang a, i coffee pen zi man hoih mahmah di vo, kihau zo di vo maw i coffee tua zong. Tua pan a ken lunglut hi ziau, ka lunglutna lamdang vel lo. A lim a al ci zong a thei hi lo maw. I neu pan a i dawn a i ciang maw. A yang a, i zuak taktak ciang a, hai khat cia 1000 a zuak. A yang a hai 200 bang suak e, coffee tua khat pen. A ciang a, 200,000 bang kingah. Tua ciang a, a miat pen 200,000 bang ciau, coffee tua khat pan a. Tua pan a kei zong, i bel zi kuat hoih ding va ci, coffee tawh kisai, i lih la pah. Kan le, Kawlgam mi coffee tawh kisai ta mai, gamdang a coffee tawh kisai ta mai hi na, tua pan a coffee pen, Yangon khawng khak maw. Tua ciang a ko tua mat diak. Tua ka hak khit zawh uh ciang a zong, Yangon khawng tua ciang a hi, Switzerland ci khawng maw. Tuate khawng ciamsak in a, tua ciang. Tua ka ciapsak khit uh ciang a hi a, 2022, 23 a pen ko Laibung Coffee ci-in a ka thoh maw. Brand khat thoh in a tua ei khualam a, ei bel peuh tawh hi lai ve ko ni 20 bang kang in a maw. Kan cia kang in a tua ciang a hu teng. A tua ciang a guai vui maw. Tua pen tawi khat ciang a, maybe tawi khat pen tul ngai tat pen tawi khat ciang 20,000 bang kingai. A vui a hi li lang maw. Ya, tawi ciang a lunglut sem tua pan a Yangon hong pai coffee saite va tu maw. Tua ciang coffee sai, coffee sai hai khat pen 600 bang man maw. 600, 700 bang man to. Tua ciang a coffee pen keimah man zong tua 2020 pan a pen ni khat a hai thum bang dawn tai. Coffee zong a kha bek a maw, crazy na. Tua ciang a coffee hi pen, coffee pen zong international pen market hoih mahmah ding maw. Tua pen ci kan toto in a, tua kawmkawm a ka hih leh Yangon khawng a tua Laibung Coffee ka thoh uh ciang a bang hong om hiam cih leh, i Novotel Hotel khawng a maw, piahpoi om e. Piahpoi om e ciang a maw, tua khawng a maw hong sam e. Hong phei in a kei bel pai zo lo, a yang a hong sam zel, tua dan, tua dan, tua dan hong hi den ahi ciang a. In, na ba, hih coffee tawh kisai pen na thuneu lo maw. Na thuneu lo ahi ciang a, tua ciang a, i Switzerland te tawh trade ka bawl ding uh ciang a, khat hong gen in a, nang coffee pen, coffee in a zi nam nih nei ci ai. Local price le international price om ci ai. Local a pen 600 a mat le international pen, international price tawh hong la ding uh maw, tua hong gen in a tua le international price va kan maw. Kei ci khat bangzah tua na, tua na ka kan ciang a, i pen, bang a le, a tamai khawng kan, i bel sipuai le lem mahmah ding maw. En nong kiduh, sipuai le lem ding. Tua ciang a, coffee Americano ci khawng espresso i tamai teng kan ai. Tua le, hih coffee pen zi kuat a keng ding, a keng ei mah ding hiam maw. Supun a om ding hiam maw. Tua kan, tua le, Americano ka et ciang a, tua pan a ka tampi tak ka lungsim lawng e. Bang ci le, Italy te i coffee pen kha luai ciang maw. Tua espresso pen kha luai, tua pen, bang a, tua pen galpi nihna lai maw, galpi nihna lai. Tua ciang kha luai ciang a, American ten dawn zo lo in ah tui a zah khat khah suk in ah tua pen Americano piang hi. Tua ciang a galpi nihna leitung hi zah ta buai in ah coffee market pen khang semsem. Tua ciang a tua en in ah tua le i kho hun teng piang to, Covid hong piang to, tua dan tua dan hong piang to ciang a zong coffee pen kia vet lo e. Van man a kia vet lo pa maw, tun bang, tukum bang le tawm vet lo maw coffee man pen. Khang, tak khang in ah ei tat zawh ding zong hi nawn lo maw. A price pen kah ciang kah. Tua ciang a hi coffee pen gam, bang a le, gamvai tawh zong kisai lo maw. Amah hi pen leitung in ah a kisam a dawn. Tua thei ka ciang coffee a uk hi ziau e. Ya. I uk dan kibang lo e. Tua ciang a ken na uk dan uh a thei nuam e. Bang pan a uk kipan maw. Ya. Ya, ta ei theihna pen khai ven ngai, ei mite theihna pen tamzaw pen ei hang a. Ko theihna ciang a pen coffee pen kha bek lo in ah kha thuk khum. Ci ya ta na pai. Tua pen basic maw. A hang a tua tungtawn a om a i singgah nam tomtom. Floral pak nam maw. Tua khit ciang a like chocolate cih khong, smoky cih khong. Tua a ya ta tomtom pa cia tua. Tua i ciap ciang a i lunglutna khang semsem e. Ko bel thituihna i ciapna pan a. No bel taste pan sawk lai. Taste pan. Tun lamdang i sakna khat a pen tun pa le hi coffee tang khat pan a tun amah pen light roast, medium roast, tua ciang medium dark maw. En tua ciang dark roast, tua dan a amah a coffee hi i lawna tungtawn a maw. Papa le tawm khat law, ai kei le law to tektek leng, tua i law to tektek na tungtawn a pen ama i a na ya ta khat nuam e. En tua pen tun bang ko i ka deihna bang hi le pen medium dark, tua ciang medium. Tua te ai kikal a a ya ta pen duh zaw lim sa sawng maw. Bang hiam cih le tun medium hi le pen a tam zaw pen acidity le bitterness, sweetness, tua pen a tam zaw pen balance zaw maw. En tua pen a tam zaw pen bang a zang hiam cih le hi tuisa tawh hi dan a phiaw ziau maw. In tua dan te a zang in hi tua hi medium dark, ai kei le dark roast cih khong pen hi papa le espresso zang zaw maw. In tua hi ciang hi bawngnawi khong maw. Tua dan te tawh gawm khawm bang hiam cih le ama hi tawm khat dark roast pian le pen amah pen kang nam hiuhiau e, kang nam hiuhiau in tua pen tun bang hi bawngnawi hi malai nam hiuhiau khong ai kei le vanilla ice cream cih khong tua pen flavor hi khom leng pen tua pen ai papa le i deih dan maw, a lim a sak dan om. A hiang a pawlkhat ten ciang na pen hi a coffee ngiat a hi medium roast a pai in ai kei le light roast a pai maw. Tua pen a coffee pen a tuisa tawh extract hi in tua pan a ama i a na ya ta pawlkhat te pen hi ama pen coffee pen coffee bek nam hi tham lua like ama i hi papa le nutty flavor ci maw, floral nam ci maw, fruity a hi le pen ama bang nam khong a pai hiam cih le peach cih dan khong a pai thei e, a nam maw. Hi na i leitung a papa le hi tawm khat ciam maw, i leitung a ama i hi a thukna a khahna teng maw. Ciam te cia dikhia, i dikhiat te tawh i dikhiatna pan a ama i a kim nam maw. A tuamtuam kingah thei e. Tua pan a en hi aw, tua le hi pen bangci a ya ta hiam ci khin ci dan khong nei sak em maw? Ya. Tua pan a ukna khang semsem. Ukna khang semsem. Lamdang sa e, en ken zong maw, lamdang sa lua. Bang hiam cih le coffee, en coffee dawn in tua coffee lak a pen hi dan a, a dang hi titi a na ya ta cih peuh, hi pa a na ya ta cih peuh zong ci mahmah pen haivai sa pong e, a hiang a la se un sa veve em ci dan maw? Haivai cia se un sa sawm. Nuiza khoi pia le. Tun na gen ken wa zong ya ong en ta la thei lo tam diam di la. Tua ciang a bang a ya ta om mawng gen ta na. Tun kham lam bang coffee pen kha duh mahmah ve. Coffee te bang kha bek dawn uh e. A hiang a coffee a pen latte khong pen a kha lo pen a hi maw. A thu a espresso khong, cappuccino khong, Americano khong tua te na pen latte pen a kha lo pen. A hiang a tua pen Kawlpi ah The Bliss ah coffee te, coffee duh mahmah te tut pia ken. Latte ka dawn sa le kha sa lo e. Ka ci sang i kibang lo maw. Teng a ciang a man tua ya sanggampa lianpi na man. Bang tum ta dark roast ci khong e, medium roast ci khong, light khong ci khong. A ci be no hong ter lo di. Bang ci le, ei kiang a pen bel bel to kikal. I ut ciang a suan hi ziau maw, pet na i ut ciang suan. Tua pen Ei a ding a kang lua, tua hoih bek ding, medium ding, a lak lua hi ding, a kang hi ding, a kang lua hi ding, ci om lo. Ei khamtung hi leh, bel peuh hi zaw. A vom deuh. A vom ciang a hi zaw. Tua hi ciang a, a kang a duh ten vom sak, a kang a duh kei leh san sak. Ei a pen kikhen thei lo. Tua hi ciang a, i gen lo in bang hiam cih leh lawmte i ding a gen teng bang ken na hal amau pen tun coffee tawh kisai pen ei mite dan a belbel tawh kan hi lo hi ciang maw. Amau pen set tawh hi na. A kang a kan uh pen bang a zang. Mare. Tua ciang a medium a ci a lak lo a kang uh. Ciang a, a kang vet lo a maw, light a. Ahi pial ba, ana khat a kang. Tua pen set tawh a kan hi na, amau i temperature tawh kisai a i set set hi na. Tua ciang a pen coffee ei kan mawkmawk le amau i hih setset pen. Tua ciang a kham lam bang hi leh en coffee khong i bawl ciang tun bang brand khong kithuai maw. Ei local bek kizang thei tua pen. Kei tua tun ei kham lam bang coffee kibawl gamdang khong puak i ci kei a gamdang a gamdang mite nong neksak hi lo ei. Ei mite mah nek e. Gamdang i puak zawh nop le pen teng a ci dan a. I roast dan i kan dan a kipan pen quality a neih kul maw, set mah tawh i kan kul. Tua ciang a, hi na tua leh, ya, i cin dan a kipan maw. Tun coffee pen, tun gamdang ten duh mahmah hi ve, tun coffee hai khat pen, bangzah man ci, tawm cik teng gel la cun, no, Kawlgam sum, Malay sum le Kawlgam sum gel la cun. Ken ka gen sang no, a sai, a sai na cun no kiu zan te zan. Tun mah hi leh, ko a hi leh pen, espresso pen, ko pen, a tamzaw, single shot, double shot om sak maw. In, a hiang pen a tamzaw i hi ko i yong a kong sung bel double shot hian maw. Tua pen hi pek uh kim man maw. In hi dan a, latte cappuccino flat white hi leh pen ama, a man pen 20 kim hi ziau. In ama i hi latte cappuccino flat white pen, a min a kibat lo hang pen a price kibang sak bang hiam cih leh, latte cappuccino flat white pen a dihkah pen ama a yahta a kilamdang lua hi lo, a yah a dihkah ama a form maw. Flat white hi leh pen a form pen padil del a koih. In latte hi leh pen tua a pa sang hi dan a, hi meleng a lang khong maw. In cappuccino bang hi leh pen ama a form pen sahsak. Phuan niuhneuh e. A tunga bang hi dan a, hi, teaspoon te maw, a tunga hi dan a kikoih leng maw ama, a sung lut lo. A bang ci ama pen a form pen tik e. Tua pen cappuccino a tamzaw maw, cappuccino kici. A form pen sai ciang a, hi i teaspoon te pen a hai tunga maw, hi i bang khat i kam a i koihna lam e. I nekna lam ci mai ni. Tua pen a hai tawh koih leng pen amah ahi na lam lele. Lam ka cih teng a tum suk le tum flat white khong pen a form pen padil del le cia tua pen koih to leng maw. A hai sung tum e. Tua pen in tun a tamzaw pen i tel ziau ding a flat white hi le a form tawm. A tawm pen, a tawm thei pen pen latte hi le a form ning khat om maw. In hi tan ding khong a lang khong. In tei ciang cappuccino pen a form sa. Tua hi ziau. Tua pen a bek a a man kibang. 12, 12, 13. 13. Tua hi ciang a Americano khong hi le pen pek 9. Pek 10 mai. In tu sung teng bang coffee hi price pen kah i cia maw. Tua hi cia ko zong hi ka coffee price uh kahsak ding maw. Ai kei le hi ka coffee leina maw, a bian laih ding maw, a bian higher quality i zatsa pen tawm khat neng khat hiam zaw ding tua ngaihsun e tun. A price pen khan ziau leng pen customer ten, like, tam man sia khong ci thei e tawm khat amau a ding bang ong yit pian e maw. In tua ong yit sang pen hi ei tua coffee tua quality tawm khat hiam zaw ding maw ci. Pan tua pen hi tua thei le manager head barista ten maw. Amau tua pen a khin kha in amau i sawm piak cia tua pai. A thua pen coffee hai khat pen pek 10. Pongman sak ve, average in a pek 10. Pek 10 pen tua laitak Kawlgam sum le 10,000 sak ve. 10,000 in a. Tua le, tawi kg khat pen hai bang in a bang sok thei ding. Kei te na na Americano khong in phiau ding hi le. 18 gram, 18 gram tua hi le hai khat kingah. A tua ciau le. 18 ma, 18 ma. 18, 18, 18. 18. 18 te hai khat kingah ma. Kg khat le 1000. 1 kg a pen 18 ma. Hai 50 le hai 5 sok ve. Kg tawi khat a sok ve. Average 50. Gram 1000 a maw. Kg khat a hai 50 thot. Average. Oh, hai 50 thot maw. Hai 50 thot le pen teng 5 maw, tua le tawi khat. Kg khat teng 5. Kg khat teng 5. Tun tawi khat, tawi nih, tawi nih hi le teng 10 le teng 5 ngah ding nai ve. Tawi khat pen teng 7 le lang sok ve. Ya. I coffee bean pen farming le processing ah quality a mi kul maw. Ya. Tua ciang a farming. Tun tua te kikum ding e lamdang ciang. Ca. Tun coffee lim ciang a tui a i phiau pen a zuak ding hi leng maw. Kg 1 ciang a teng 5. Tawi khat ciang a pen teng 7 lang bang man maw. Hi a kansa maw, a kansa a tui in a zuak ding hi leng. Tua khat kei ngah thei, tua khat ang gen na mang. Tua le a bean e le hi teng a bean bangzah man ding. A bean kg 1 ciang bangzah. A kansa maw. A tui a hi na lo, a kansa pen. Ko bel kg 1 bel 95 kim a zuak maw. Kg 1. Ya. Kg 1. 95, 100. Tua pen bang gam pan a? En a gam pen ko a tun, nidang a hi le pen Papua New Guinea, Guatemala maw, tua ciang Colombia. En tun Indonesia tawh lai kik leuleu, Indonesia, Colombia, tua khit ciang Guatemala. Lai. Mix. Tua teng gawm sak ve. Tua le average na hi le, tua teng na gawm uh ciangin a kg 1 ciang bangzah tung ding? Tua ka zuak na tua teng mix na. Mix ta a kg 1. Ka zuak na kg 1 100 kim sak ve. 100 kim. Tua le kg 1 100 ci pen, tawi khat a pen teng 1 le lang suak ve. Khong ngah ding maw. Tawi nih cia kg 3 pha cia maw. Tua na bel coffee a kan khit ciang a pen tawi khat pen teng 1 le lang kingah sak ve maw. Ya. Tua khat hong hi ding ai ciang a. Ya, coffee zi teng thei ta maw ton. Coffee man pan a thei ta. A champion. Tua le coffee. Coffee te kisai. Tua le tua na i khot theih nang ina maw. Coffee a bean a gam nangte bang deih theih ding sen ina. Ahi ding hi na coffee namte lakah bang namte deih a. Tua ciang ina bang ciang ina bangte pen hi zah in lau hiam ci khat maw. Tua khat no i muh na tang ngan lan. Coffee bean a. Coffee bean. Arabica, Robusta. Arabica, Robusta. Arabica pen kideih zaw. Ya. Bang ci le ama caffeine dat tawm. Caffeine dat tawm in quality hoih zaw i ciang ama. Tua le caffeine dat tam le bang ci thei? Caffeine dat tawm le tam pen bang. Hoih lo ci ciang kisi thei ci te hi lo mah le. Ei Zogam a bel hoih lo. Ka ci te kisi thei ci dan hi na. Tua dan ci kei ni na. Hoih lo a ci ciang caffeine dat tam le bang hoih lo. Ci ciang pen caffeine dat thei. Bang hi caffeine pen ama tam le pen hi in a lungkhong nung in i tui le pan nung maw, ma tam khat manlang zaw deuh pung man that maw. In tua khit ciang kitte cuai. In tam khat hi a dawn ngei lo pian ten pen like hi Robusta caffeine tam khong dawn pian le pen amau hi tui le pan nung pen manlang pian le hi ama cell a lo sia dan pen maw. Ba pung man nun kiling thei uh. Thip si dan e hi dan a tom khat kiling uh e in tua pen like I am suicide mode bel active bel active a hiang a, a khut ma ci le a hi a khut muscle te maw tom khat kiling in tua pen pawlkhat te leuleu ciang pen hi dan a a na lungkhong pen tom khat normal that average that tam lo le pen hi amau i breathing ai ke le headache pian maw hi a lung uh tom khat hi meimai e. Tua dan khong nei thei uh. Ya. Tua pen a tamzaw i side effect maw. Ya. Tua ciang a pen a tamzaw ina hi ding ai ci Robusta Arabica ai ci pen tua ni a vi pen ten tel lo leuleu di ve. Tua ina Robusta ai ci pen a kung tawm te ci a ma kham ai na. En bang ci le a kung sang te pen a taktak a en a kung sang ai ciang a hi lama ten kai phiat e. Tan ina tom veve maw. A yang a en a khan dan khang sak e. Ai ciang a tua pen sang lua maw. Ai cia i khen tan pen Robusta te ciang a kai phiat kei zong a sang lo e. A tom a hi tan khong a phak le pha le lo maw. Pongman. Tua ciang a kham lam a bang kici ciapteh hiam cia tua nong en ten a thei ding a pen Robusta ci pen a kung tom te. Ei kham tung a maw. Arabica i ci pen nidang pek a i tang coffee i ci te maw. Nidang a coffee i ci te. Hi za amau tel dan ta dan hi se. Piantit coffee khong i ci maw hi a kung sang. Te hi na ta pen zong si thei lo na ci te uh zo. Na zong to mahmah maw. Hi na. Ya. En. Tua le hi ding ai ci caffeine dat i ci pen ding ai ci coffee dawn le ka lungtang na i ci te khong pen a taktak a a kung tom te tam i dawn luat man ai ve. Coffee dat tam lua tua pen siang ken leng i si khong zong amau hup zaw sok lo dia. Si zong tuicah. Tuicah sok ve. Tuicah ve ba thei. Ina tua ciang a pawlkhat ten coffee dawn thei lo ci ten nong Arabica hi a kung sang te dawn le pen dawn thei ve. Ka lam thei lo. Hi lungtang in zo lo pakhat ci tai bang maw. Hi ka la bang hai, hi thu, hai thum, hai li. Average mi khat a ding bel 300 hoih bek. 300 maw. Tua zong Americano khawng hi lai dih ven maw. Americano ha. Ya. Coffee duh taktak ten bel espresso khawng bel, a yang pongman ten bel Americano kidawn pen maw ta. Idea no kia kha zong. Tun hi hai i cih tawh maw, na telkhial lo ding a, hi tuisa tawh gawm ei bawn Americano ci ziau ni. Tun a coffee dawn taktak ten amau hi espresso tui gawm lo maw, amau 200, 200 kim maw. Tua espresso pen gram 30 khawng bek hi ziau ve. In tua pen 200 kim. In pongman hi Americano tawh a dawn ten bel, bapa le pongman a dawn ten bel 200 khawng bek dawn zo maw. A yang a hi coffee a duh lua a suai ten bel 400 kim. Tanan. A dawn tawh. Tua le a thu in coffee man pen ni khat a Kawlgam sung 40,000 bang a bei ding maw. An hi lai lo ta pen. A yang a dawn le lo ya le. Kidawn lo mah. Kidawn lo mah, ko lam ah. Kidawn. Kidawn mahmah. Kidawn. Tengah. A si le, coffee dawn pen lungsim dai sak in, nasep dan zong focus lo. Tua ciang a tam zaw pen zum nasem te kei le pawlkhat hi dan thu kikupna nei te khong dawn. Tun coffee pen i tel ding a kei theih nin ciang khat ang gen a, tua Robusta a kung tom te ci pen min hi dan a coffee tui a phiau lo in a, tua dan a zuak lo sak ve. In a coffee saipi te kizuak lo in a, three in one ci khong e. Hi coffee mix te pawl maw, coffee mix i bawl te pawl e. Sunday ci khong, Monkey ci te pawl maw. Premier ci te khong, tua teng a pen amau ka bang a Robusta te maw, Robusta te hi na, tua te pen amau a dang tuamtuam te gawm hi na, tua pen three in one khong a zat om a thum, tua dan a i coffee mix te pawl, tua dan a hi na, hiang a hi coffee tui taktak kidawn pen a tamzaw pen Arabica tamzaw maw, tua ciang a tua pen i tel mahmah ding hi na. Gamdang khong i puak ding i cih leh Robusta pen tam kideih lo maw. Kideih khol lo in a, coffee sai khempeuh in a, a kung sang te deih. Tua ciang tun khamtung bang hi leh maw, a kung tom te laih kei uh e. A ciang tun bang kei ka gen kei ciang mau laih kik uh maw. Arabica pen piu kik sawk ve. Tua ciang Arabica pen i cin zawk ding. Sawk. Tam man zaw, kideih zaw. Bang ci leh kideih kei leh i cin kei hang i zawk ding om lo ve. Tua ciang a na hauh nop leh Robusta sawn lo ding. Arabica sawn ding. Sawn sawk ve maw. A yang amau bel coffee mix a thok nop leh bel Robusta mah na sawn lo ve. Coffee mix khong na sawn nop leh. Tua te bel a zah khat bang a man kikhai pai maw. Tua a kung sang te tua khat 50,000 a man leh Robusta te pen a kung tom te pen tua khat 20,000 ci khong, 20,000, 50,000 ci khong. Kibang lo maw man zong. Tua ciang hi coffee pen lunglut hoih tham ci khat gen lo nge ta leh. A kepzia cia kipan pen hi gamdang khong i puak nop taktak leh bel a kepzia zong tampi hong kisam ve. A suan dan a kipan maw. A lawh dan a kipan. Ei bang kham lai ki ka lo maw. Kan ve maw. Pei ci khong e. A min teng bek lo ci khong maw. No tua lam khong e le na tung pianpian tau ya. Tua lam bel a ti ca sin nai lo. Ei kiang a bel, no kiang a kung om lo photphot di ven. Tua le coffee tawh kihau thei no maw ya, coffee farmer khat. Farmer khat in. Kihau zo mah in te, kihau zo mah in te, bang hiam cih leh tun ei lam pan zong pen coffee farm i hih zawh khit teh, like, te yu pu song i lam maw, ei lam pan neng khat hih zo ding khit ciang a hi consumer te tawh maw, tawm khat kisiatuaina nei leng maw, amau lam pan, ei lam pan bangci piak zawh ding, amau lam pan zong a deih zau maw, ei lam pan tawh na piak zawhna a pian lan cih khat om le pen, tani mho tani, tua dan sum bel lut in te. Mi ciang i kep dan maw, gamdang tawh level kikim a tawh hi zo sitset leng. Ei lam bang hi le pen, Zogam bang hi le pen, tuipi pan a, amah min sang mahmah. Tua hi ciang i khon hoih i ciang amah. I coffee quality in zong pe mahmah. Ya. Tua hi ciang a. Zong sawk lo. Tua hi ciang a, coffee, ci le. Cin huai na sa ya. Cin huai sa ya. Ya. I sep, i zuak khiat lian sang mah, cing leng kimet pat kihau baih sa ding. Bang ci coffee pen. Coffee kung pen amah si pakpak lo e. Si pakpak lo, sau veipipi kikhawm ahih ciangah, tua khit ciangah zong hah lut zong khol khol lo e. Tua ahih ciangah, a thadah, thadah napi in a hau nuam ten coffee cing ding maw. Tua dan sawk e. Ai da. Ei lam pen i khon zong pia e. Ya. Ding a ci tuipi pan a ci pen maw, sea level i ci maw, a kentang na theih ia coffee a i video ngente bangin na theih na bula pen. Na kho pen sea level tuipi pan a a sanna ci pen. Na kho i saibot kho zong om thei maw, pawlkhatte bang. A tai zong om. A tai thei kei lo sea level ci na mi tai sa lo cin kithei ding maw. Tuipi panin na kho pen, leitang uh pen bangzah pha hiam. Ci na. Tua bang hang tel sese hiam ci la. Tua Robusta i ci a kung tomte pen. Tuipi niamna. Pi 3000 nai. Khawng hi ziau maw. Ana a hiang a tua Arabica pen a deih taktak uh pen. Amah pi 4000 tung sia i level deih penpen uh maw. Pi 3000 tung sia i kison thei ta. A hiang a a deih uh quality. Kam nang puak ding sena i son nop le pen. Sea level, tuipi pana pi 4000 tung sia son lecin. Arabica son lecin bel. Coffee bel gam nang ah nang na neih nak le bel kideih lua hi mai maw. Ya. Tuni maw, kikhawm lo hi mai tua coffee zikah. Coffee tampi thok lop zo le kideih mahmah. Tun tua hi mana, tun ko bang le nisima tua coffee bek zuak in ci pen tua logic, tua idea tua kipai thei nawn lo e. Bang hiam ci le tun Africa te ciang a hi, Latin America lam maw. Tua lam hi amau hi coffee a season a thok pu pen kibang lo i ciang maw. Tun ko tuni hi brewing coffee lam maw hi, Brazil lam, hi Malaysia hong transport maw, ai kei le Africa lam pan, Africa lam pan hi le gam tuamtuam maw, tua dan khong om na Ethiopia, Kenya ci khong maw, en tua hi ciang Uganda ci te pawl, tua dan khong om na in hi Latin America bang hi le pen Costa Rica, Papua New Guinea ci dan khong, tua hi ciang Brazil, Colombia in bang om lai ding hia. Tua hi ciang Guatemala cih te pawl maw. Amah hi khat hong pai kawikawi a, tua pana hi ko i ka supplier maw. Tua pana ko i ka deih pen, bin pen maw, hong tung teng ko tel kik. Quality hoih le kideih. Quality hoih le bek kideih. Gamdang ten coffee deih lo maw ci le deih. A hang a bangte deih hiam ci le quality hoihte bek deih. In quality hoih a cih ciang pen bang pan hong pai lai hiam ci le tun lo maw. I lo khit teh amah i process, natural process mai uh, a ci kha a phian tua dan a kipai maw. Natural process a cih pen bang hiam ci le nisa i pho zeuhte maw. I suse lo a puma keusakte maw. Ya. Tua hi ciang a tua teng pen green bean a la maw. In tua green bean a i vek khempeuh i ngah teng pen, tua teng pen bang ci hiam ci le set tawh khenkhiam, a bean quality a hoih maw. Set tawh khenkhiam a kei le hand pick up. Khut tawh hih tawm. Khut tawh hih tawm te pen neng khat tam man zaw dek maw. Set tawh hih te zong bel like a hoih le hoih zaw thei in cin maw. Tua bel amau i a kan tak khat min cin. Tua dan a hih a khuaisa a bean quality standard a nei mahmah pen. Tua pen tuam sitset, tuam sitset, tuam sitset in tua pen man nei mahmah, tam man mahmah. Cia, en tua hi ciang a tua pongman hi a hoih le a hoih lo tam khat maw, 50-50 a kigawm te pen tam khat price tam man zaw dek. Cia dan a sin, a sin, a sin a maw, price a rai. Tua tua gen nam nei a sia sang. Ya. Hi tawh kisai pen, coffee tawh kisai pen, kei bang kong gen na ba, ye podcast a ngaite tungah. Coffee pen gamdang ten deih lo maw, cia deih lo. A hang a, a deih nam uh om se maw. Arabica bek deih uh, a tamzaw in a. Tua veve a zong ding a cih dan a, ei khamtung a i tang coffee cin dan hi lo. A cin dan zong om. A ek lei piak dan a kipan, a kep dan, a o dan, a lawh dan, a pho dan. I pho ciangin a en lei lak a pho ziau. A hang a pi bangzah pan sangsak ding cia kipan. Tua ciangin a i kan ciangin a bang tawh kang ding. I kan kei le a tangsa, a green bean ci ni maw a tangsa hi a, i na khat khit ciang a. Koici kep ding maw, tuate pawl. Tuate pawl, koici kep ding ci kha i sin kul. Tua ciang a, coffee tawh kihau thei lo maw, kihau thei lo. Coffee deih lo maw, ci deih lo, a hang a, ei tu laitak a i hih dan te pawl mau deih lo. Hi ciang. A coffee bel a tang hoih lo. I bawl dan, i kep dan, i o dan hoih lo ahih ciang amau deih lo. Tua ciang a coffee pen deih uh kihau thei. Ahi hang a ei dan a hi leng deih lo. International. Yeah. Tun ei a pen i coffee pen, coffee a kung hi ziau in maw, coffee tang hi ziau in, tua pan a, tua tungtawn a pen like ei i theih khak lohna pen ei i kep siamna le hi dan a like, bapa i bawlna maw hi, fin te pi phuin phiu na ding a pen bangci, mi aw za hi ta le bang dan bang dan a process hi ci pen thei lo e. Yeah. Tua ciang tua ei i hih sepna tungtawn a tua a coffee a tang pen bangzah ta effect pi a hiam ci pen maw, a tamzaw in kithei nai lo maw. Hoih ta i kep i siam le pen, ama hi a bean pen ama a yah ta pen a tuam nam tuamtuam maw. Tua a kikhel thei e. Tun bang hi le ei a pen, tun bang, tua nung a, phunung ma coffee bean pen bang hi le pen a coffee a hoih lo hi lo, hoih mah, a bean zong hoih mah, ahi hang a, a yah ta pen sung nai lo. Yeah. In ama hi, bapa le, ka process ka man khit te maw, roasting ka hih khit te ciang ama a yah ta pen, nutty flavor maw, nutty pen ei pau bang i ci tam, like, pe dan nam e, pe lo dan nam ziau, tua hi ciang tawm khat, mi pe yu lulu maw, tua hi ciang a hi, almond, walnut a kilo ten nam e. Ahi hang tua pen hi, a khatna le a thukna le a khumna pen maw, tawm khat, a khatna le a khumna, a khatna le a thukna pen balance in a khumna tawm, sweetness tawm. In tua pen en hi bawng, milk base tawh bawl leng, lim mah. Ahi hang a Americano le hi, hand drip maw, siphon cih dan a bawl leu le ciang a pen ama a coffee pen, hi dan a earthy nam, earthy hi le pen hi dan a, lei nam hi hiau e maw, lei vui dan tua dan a nam e. In tua hi ciang tawm khat a woody, woody hi le pen hi dan a, sing keu nam maw. A coffee nam bel kingah mah, mah ahi hang a tua hi i sia tung a i dikhiat pen maw, tawm khat hi dan a woody, tua hi ciang a lei nam pian hi hiau e. Tua hi ciang tua pen, a nut lam pai pen kisam lai maw. In tua hi ciang a yah ta hi le pen a sweetness lam kisam lai. Tua dan hi tua, tua hi ciang tua kong tua pen a thu a ding a ciang a, a gah i lawh lai pen tua dan a suak sai ve. I kep dan maw. I kep dan, i pho dan, i suk dan a kipan, a tangsa i kep dan a kipan pen ding a ciang a kim a pang maw, amau bang hi le gentehna in a suan uh ciang a wan mong ko ding zong ut lo ci mai ni maw. A tuamtuam a deih namte bek uh pak khawng zong suan maw. A mun khempeuh ah i gawp lo. Cia kipan ka cih nopna ah hih coffee tawh kisai a lunglutte in i lunglut a i sep sawm le pen ding a ciang a hih coffee zong pen a mawkmawk hi lo. Gamdang puak ding sena pen i puak hih sawm le pen hih tawh kisai pilna zong i sin kul. Sang zong kah mai ding. Maw, sang zong kah mai, gentehna tintan a kipan kah huai. Gentehna a cin sawm maw hih tawh kisai a sipuai phit a cin sawm hi le ei khamtung cin dan tawh kingah lo in a tintan mah kah ding teng. Gentehna teng 10, teng 20 na bei zong a pilna na neih leh bek amau deih ding uh. Pilna om lopi a hi dan na hih zong pen amau deih tuan lo uh. Tua ciang a tua ding zong, kei bang nuen nuam mah bang ci leh ei pen ei tang dan bek a in thei ciam maw. In tua tawh kisai ya lawmten gen nop tawh gen lai dih uh. Coffee tawh kisai. Zogam Coffee. Bang in cin huai hiam? Bang cin huai hiam? Cin huai. Kei muhna dan gen leng. Kei muhna dan gen leng Nobel na ngaihsun khawng tam thei khawng hi. I khon ak lua i dung khawng ci mai leng, Zozang dung khawng ci mai leng. I khon pen hoih mahmah cio. A sudat zong tam mahmah lele. Tua khit ciang i sing, i pau wen cin zong siangtho mahmah mah. Tua khit ciang a sanna ci leng zong amah Arabica i, amah a minpi mi mahmah e. Tua hi ciang a i Zogam ah coffee suan zo leng pen kei bang tu zawh kum 5 kum 6 ciang maw, ei Zogam pana kuhpai brand pen kithoh zo lo ding e. Bang ci leh tua coffee Ukraine in ong puak bang hi leh ei ciang ei theihna bek tawh a kikem, a kikem hi na. Ba le pilna bangmah pa lo kikem hi na maw. Tua ciang i sin pen, i dawn sin pen zong lim mahmah e. Hi na, tua lo a international pilna pa in pilna tawh maw. Hih farming lam pilna, processing lam maw, tua lam pilna, tua tawh hih leng pen bangzah taka mah de. Lim ding hiam cih khat pen. Kei bang bel ip lah mahmah ing. Malaysia pan. Malaysia lam. Tua mah hi ve, tun en hih coffee suan dan khong, coffee kep dan khong pen a kung a pen maw, hi dan a, dan a cih dan a tentan kah ding maw. Tun like, midang ten bel amau i zakna le muhna pen hi le, tua hi coffee lel tak a ding tua tentan kah kul se maw, bang yang bang. In saipiu i khong pen ei zong pen like, tun bang, avocado ahi zong bang, mehte mek ah maw. Tua zong pen like pingia kisam veve. In tua na ngaihsutna na cin mah bang a pen coffee zong kisam. Tua ciang a coffee ciangciang lel hi a cih tawh, tua dan a hi ziau lo ding in e. Hi dan tun a dang hi mehte mek ah na suan na thek khel mah bang a maw, na giuh sai mah bang a maw. Coffee zong hi dan a, hoih tak a na hih zo le te pen ama i hi a bean i quality ong mi peuh le maw. In tua hi ciang a hi a consumer te kiang maw, nang pulak zawh nak a le maw, ama i, na i a ta ci khong nang in a process dan maw. In, tun bang, tentan khong kah khin a te, nang in a coffee bean pen nang bang ci ding ci thei khin le te, mi a dawn te kiang nang, nak, presentation pia khe thei ding e. Tua cia tua pan a nang i hi, na manphatna nang i hi, na lih ia cia maw, na khut pan na hih khiatna teng pen ong kithei le pen nang a ding a pen manphatna om veve. Tua cia ong semsem ni lai maw, ong kithei tektek le maw. Coffee khong bel maw, tun ciang, tua dan ba le, kimeihset vava zong kul nawn lo, mi deih lua hi dia. Deih lua. Tun a Malaysia mahmah zong pen tun kong tai pai o. Juice. Ground floor pan a, sai thakhat nei thathum thali a ciangciang bang a om khempeuh le, ground floor pan pen thathum thali tua mua khatta, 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 khatta pen om kawikawi e, a vek a. Tua dan hin tua pen amau hi, hi le bang hi le, a company min kibang lo. In tua hi ciang amau i hi, a lakna uh zong kibangsak lo tun bang hi le, hi sai in pen, Ethiopia zang, hi sai in Colombia zang. In tua hi ciang amau i hi coffee bean a zuakte uh pen, Guatemala, Indonesia, ahih kei leh, Colombia hi in ama i Colombia mah a coffee bean a hoih zaw Geisha cih te pawl maw, tua dan a khen lai maw, tua dan a zuak baih lai uh e. Tua dan kha om sak in lai. Hi coffee pen, mawkmawk kei, maimai kei. Hi ziau lo. An tang zuak dan mai ziau. Tua hi ciang hi, like, a sei hun sa thong bang om zenzen le bang, like, lihla leu, lihla leu kei ci ciang a hi blind lihla hi lo e maw, tun bang hi, zenzen hi i viewer te lak pan maw, hi, coffee pen tawm khat tua zah pia pi mu lo e. Tua cia amau lam pan zong tawm khat research khong na bawl le maw, tua tumpi tak tel ni. Bang hi coffee pen a cin huai mahmah na ding a lawmte hong gen dan a. Ei mite na, ei kiang a pen, mi kiang pan ei lak tawm hi lo na, bang a, i RC phung hi te khong maw, amau i hong puak uh ei ciang a, fara te hong puak ei ciang, en kinei na, a manphatna i thei a i lak hi lo e. I gam a hong kipuak ei ciang en kithei lo. Tua ciang a hi coffee pen a man nei mahmah. Tua amau a mui hoih penpen hong piak uh ci ni. Na kitel lo ci ni maw. Ena tun, hi coffee tawh kisai a lunglutte bang ina deng a cih dan ina, pawlkhat ten zong nong leu cin zong na tindan kah nading uh zong en kinuan thei ding maw. Na cin sawm takpi uh leh. Ena hi tawh kisai sipuai a na hih sawm uh leh suak ve maw. Bang a hi limtaka, cin sawm a sipuai phit a na cin sawm uh leh suak ve. Tua pen zong, nong na sin ding uh maw. A yang tua sipuai phit a na cin sawm kei uh leh bel phamawh lo. Phamawh lo. Ei dan a hi lo. A yang a hi tawh kisai kei ka main business ding na cih leh bel zong sin huai mahmah maw. Ena tua khat zong ken hong behlap nuam ing ena. Ya. Import tangtang kul nawn lo e. Ya. Ei Kawlgam ah zong tun coffee sai pen ei ok ti se. Ya. Ei ciang a tun Pino Luen tun a tam zaw pen a zat uh pen Pino Luen pan a coffee bean zang e. A yang a tua in pen ei coffee bean a yi tui mi khop lo e. Ya. A yang a amau bang hang a hoih hiam cih leh amau farming pilna nei, processing lam pilna nei ciang a amau i quality pen khat om e. A yang ei a pen Pino Luen bang sang pen tuipi pan a, a mitpi khong tam zaw maw, tua ciang i khawn ci leng le i khawn in zong Pino Luen sang pia zaw mahmah e. Tua ciang a ei en zong amau i Pino Luen lam pan a pilna a neih zau nei na tua cih zo leng pen Kawlgam in deih mahmah ding e. Kawlgam bekbek ah zong zuak leng pen, sipuai phit zo ding. Sipuai phit zo ding. Ya. Tua a zenzen in hi coffee industry lam pen ei Chin pyine lam in maw, pan zong masa neng bel, ta lam bel, tua hi, tua khit a lai maw. Tua zong hi pan, tam khat bel min kinei dei ve. Ya. In, saka masa tua hi, tua papale Phunuma coffee bean tua a eng, a ya, a wa, a wa yang pen, a wa pen maw. Tua pen bang le ama i a pu a pa ci mai ni, ama i miu yu pen maw, Brazil pan ahi ve. Tua ciang a, like, tun ei i suan mun a pen, hoih taka i puah loh man a, a coffee bean pen, tua zah pi a hi nai lo maw. A hiang a, ama i a piangkhiatna, a pa ci mai ni maw. Ama tua pen, hi le pen Brazil hi in tua man a Brazil a Bourbon den hi ve. Hi le pen sweetness a tam ahi ve. Sweetness. In tua ciang ama i papale bitterness hi ta le acidity hi ta maw. Ama i a san pen sang maw, tua a wa pen sweetness a tam zaw hi ve. Tua ciang a ko hi tua, gen kik mai leng, roasting ki hi khit ta maw, tua a wa yong coffee hi a tang pen maw, ko i expectation a pen, a khum ding a, mai a lamen lua. A hiang a, ka dawn taktak ciang wa la tua zah pi a hi nai lo. Tua pen hi nai lo ka cih ciang a pen a tua a maw a coffee a maw a sak hi lo in. Hi ei i saipiuna maw, i leitang i kepna maw, tua pen tampipi kisam lai cih ong mukhiasak zaw e. Tua hi. Ka ciah hoih khatna pen Brazil a ci pen ei Zogam a om ci pen thu lamdang khat e, midang a ding a maw. Ai ciang a, mi a thei lo, a thei lo, a theite ci mai ni. I pilna neite a ding a pen amau a dia zong manpha e. A ci le Brazil pan a khat pen Zogam a va kiang cih khat maw. Tua ciang tua pen hoih tak kem cing zo in a hoih tak puah zo leng maw, man nei mahmah teng. Coffee pen hi zah se wan sa huai mawk a ve koi. Tua ciang Brazil a pen khum ci bang maw. A hiang a ei Zogam a leitang tung kituak a, a ya ta tung kilai. Tua ciang a Brazil, a deih taktak te zong Brazil a sang zong ei Zogam a zong si tam zaw zong kizuak thei. Ei tak kem cing thei leng. Tua ciang a coffee pen, like, leilan kiten tu kibang leh. Neu mu thei lo. Coffee, Zogam coffee pen neu mu thei lo. Tua ciang a, a diak a pen kei bang ka lunglut mahmah pen nung a ka gen thei sa. Bing bang ci ni maw, zo lo i cihte. Bing bang hi leh, acre khat cing leng pen tawi nih kingah lo ci. Tawi nih le zong teng 100 le teng 20 khawng kingah ding ve. Coffee tawi khat ah, coffee acre khat cing leng pen kung 1000 le kung 300 bang kita maw. Tua tan hi thei le. Amau i a ni san ni le maw. Tua le kung khat pan tawi khat bek ngah le hong. Tua pen acre khat pan a pen at least teng 200 bang kingah e. En a bin in zawk le zong maw. Tua ciang a pen i bing sang a zong a kiban zong suak e. A man hoih mahmah hong suak zaw maw. Legal zaw deuh maw. Ya, legal e, tua pen, legal e, tua pen. Van kham hong hi lo maw. Bang hiam cih leh gamdang ah pen office a om, zum a om nak le coffee tua kikhen thei lo. Tua ciang amau tua dan a ngaihsut om maw, ei dan hi lo. Amau coffee ahih leh zum. Zum ahih leh coffee. Zuih loh phamawh. Tua dan gen, ciam ni nan gen leng, numei ahih leh body silh leng, a ci dan. Body dan maw, tua dan. Kizui sawk ve. Kizui sawk. Tua dan kizui mah, zum ahih nak leh coffee pam tang ding. Ya. Ya. Tun mah hi leh tun ei energy drink Red Bull khawng bang en leng maw, Monster khawng bang en leng, amau caffeine na deih e. Tua pen hih tua caffeine dat pen koi pan la hiam, tua a coffee pan a la hi lo in, a coffee sung a caffeine bek maw, extract maw. En tua hi ciang a amau i hih Red Bull, amau i hih bang pale a product sungah theh. Tua pen hih amau i kei ko mawhna le bang pale hih a caffeine a lakna pen hih pen Robusta khong pan na hi thei. Cia khong maw. In hih energy lakah zong pen caffeine na pen tampipi na kizang e maw. Tua ciang a hih a ka sate a ding bel bang pale a tamzaw pen hih energy drink te bel kicuang e, a hiang a hih a tamzaw pen activity a hihte a ding hi le pen hi dan a morning coffee cihna khong tuan zaw leu mah ken deihsak zaw. Hih energy te khong sang maw. Coffee tawh mah tam khat ei bang ci a i tet cuah na ding maw, i fresh theihna, tam khat engine start na ding maw. Tua dan hi le coffee mah. Tua hi na, Mailam ah Zogam ah coffee cin ding mah hong sok ve. Na hauh nop le. Cin, cing lo dia. Yeah. So, a dang gen ding bang om lai ding. Coffee tawh kisai. In na yang bel ding a cia a thupi pen pen a bel amau zong tua i gente amau tam tel lo ding ci mai ni. A yang a, a theih nop taktak uh leh. Bo, hi tawh kisai a theih nop taktak leh zong comment khawng ah hong gelh a kei leh mah leh. Message khawng khak leh zong amau a lunglut taktak ten ah zong a sin a ding en kilamlak thei ding ci mai aw. Hi na. A dik a bel farming ding ahi ciang maw. I target pen. A cin dan pen. Tua ciang a, farming, ei a ding pen, ei pen, a tui zuak nam hi nai lo e. A leitang nei cia i focus pen bang hiam cih leh lo kho ding, coffee cin ding dan ahi ciang a, coffee pen hi zah ta man nei hi, tua ciang a cin huai. Tua leh, a man nei tak na zuak nop le pen, a cin na sin ding. Ei a ding pen, koici cin ding, koici kep ding, tua ei stand hi ziau. A phiaute pawl pen next hi ta, ei a pen next a pai pan ding. Bang cih leh, ei pen i gam ah pen Pasian leitang pia hi. Free ang pia maw leitang pen. Gamdangte mah pah mai sa lua maw. Lo i zah bek na cin uh, kici den maw. A ciang a, yeah. That's it, man. Tun bang hi, tun Thai zong maw, deih phatang kipan tan maw. Tun Thai coffee zong pen, tun standard international level mahmah tai. Tun a dang bapa le hi coffee sai neuneu ten zong maw, Thai pan la tai maw. Hi Chiang Mai lam pan hi ta le maw. Tan coffee hong kipan tan, ei zong hi, piu luin lam zong bel kipan ni a hiang tua zah pi a. Ei Kawlgam sung mahmah zong pen, a kithei zong tam nai lo e maw, piu luin coffee. In tun ei lamah, ei Zogam lamah zong hi coffee pen, like, mi theih ding i Kawlgam sungah zong maw, hi zah, ti them a kah, a kithei zawh na ding maw. Tua nan ei lam pan zong, tawm khat. Bang ci dia, hanciam na maw, ha. Nidang ciang Zomi a kici leh coffee kimu ding ci. Zomi te kici coffee tawh kikhen thei lo ding. Ahi thei maw. I leitang awng bia ciang maw. A ciang maw. A ci om sa hi na. A mun la om. A mi la om. Ci la om. Sep ding bek. Pawlkhat in bel like, hi dan i cih ciang a pen. Tua leh kuan thei ding, kuan ung thei ding cih lungsim bel nei khan lucin. A yang a ci nei khin, a mun nei khin aite, hi puah zo khin limlim le te pen, a tangtang khat hong om lel ding, a deih hong om veve ding zia. Om, om lo ka sa, kei bang tua nga ka hanciam kei mah. Mah mi a tana deih e. Ciang na cin le zong tawm bek cing lo ding. Cik ka bang. Eka a tawm pen eka 5 pan a pan a cing vet ding. Khua khat pan a eka 20, 30 bang thuat ding. Tua le pen nang a ding a business piang zo ding. Tua kungza na cin tua bel kuman nong la lo ding. Amah a tam vet ding e, gamdang te na. A tan. A tan ci mai ni. Tun ko bang ko sai ka suak oi la pen. Pian ni a kal khat a pen kg 5 bang ni. A tawm pen maw. Ai ciang a sai khat, sai khat lian in pen, kha khat a pen bangzah bei ding. Kg 20. Kg 1000 ciang a tan khat ai ciang maw. Kum khat a pen tan 2 bang bei ding hi ve. A thuak maw. Tua ciang a sai khat bekbek, sai khat bekbek tawh phak dek kizom lai cin. A senpi ta maw. Senpi thei. Tun hi, a coffee a zuak ngiatte ta maw. Ta dan a, supplier la khawm leng maw. Ta hin tun, tua hi kg lak, 5 kg lak pen pen 1 kg pen hi morning calibration maw, a yah ta i zong na kg, tua hi 5 kg lak pen 1 kg pen costing a cih ciang pen hi, i piansin na teng maw, ta teng tawh hi leh tun a hi tua lak pen a 4 kg pen kimet veve lai maw. Cina khat om lai. Tua i ciang a sai khat bekbek tawh zong kithei. Sai khat bekbek tawh kizong le cin zong nang si ba phit thei ding. An ngawh lo ding. Coffee tawh kisai maw. A yang bel i cin tung le a mai a gak ma bel hun tampi bel i pi sat ko ma. Na hoi i deih nak le bel piak. Piak. Kum 3 ciang ngah le kham a maw. A yang kum 5 ciang a pi tung pan maw. Kum 3, kum 3 i lang kim maw. Ya. A yang kim maw, like, ya ti a lai, a hi na, bai pa le, a zekai zu deuh khawng om thei tam a ci kai ve. Tun ei hi region khat le khat kibang lo ven maw. A yang a, uma ei, a hi, pen le mian napi a sangna bel a kikim bel kikim phial zong maw. Yang ei i omna region khat le khat kibang lo ciang maw. Like pawlkhat pen kum 3, kum 3 le lang, kum 4 kim cih a hong bel om in ci maw. Average kum 4 kum 5. Tua ciang a tua sung bel san mahmah. Amau zong ci sia. Khat, khat, khat. Tuan sai sai. Okay. I thu pian thak le mata. Mata. A zenzen hi bapa le tun bel hi farming lam sang hi ven maw. A yang a hi a bawlna lam sang khong bel thei nop ton nop khong na ning tam a ci. Bawlna lam bel tua ciang bel kikum leng na khat lo ding. Amau ban nai kan ta. Ka ciang i neu mu nai lo maw. Next a hi lo le kan ta na. Ei a ding bel farming, ei mite bel farming sen i phot maw. Ai ciang a farming ding kan ta na la. Okay, pawlkhat coffee tawh kisai phiau dan a ukte zong comment khong ang gelh thei maw. Ta ken nong nuan thei. No amau kiang a seng pia phot le. Bang ci tun ding a i gen ta amau tel lo di. Espresso ci khong Americano khong amau tel na lo di ta. A dika bang mai ve farming lam. Farming. A dika pen bangzah taka cin huai hiam cih hi ta. No a market thei ta maw hi ta. Bangzah bang a kilei maw coffee sai pen. Bangzah bang kikhawng. Bangzah bang kingah thei, kimet thei. Tua ciang a thu a pen coffee limna sang a bangzah kimet thei. Ai ve i theih sang. Hi mai ve tun gamdang a omte pen hi barista lam ong sei un sa zaw hen la maw. Ei hi Zogam lam a omten pen farming lam pen ong sei un sa le maw, like tun ei hi Zogam pan gamdang pen hi na khat le khat maw kiset tua i maw, hi van kikhak ci la khong maw, tua na khong hi le pen a senpi thei lua e. Tua na hin a yang a pan masa bel haksa man cin a yang a Asia ding hi le pen like ei a ding zong pen hi bapa le coffee industry khat lut zo leng maw. Tua na khat deihsak. Tua ciang a ei a ei gam cihna tawh kip lai. Kilak nuam e. Tun kei bang hi le tua Phunum Coffee, Laibung Coffee ci khong bang hi le hi kei ka hih ding lawp in tua ciang a tun bang hi le lawp ka cih ciang bang nana lawp hi, lawp ka hiam cih le a taste thei nuam. In tua ciang tun ama i coffee a bawlna equipment pen a tuamtuam maw, Korea a tuamtuam. Tua tawh san kawikawi nuam. Tua ka san nuam pen kicing zo lo. Tua Laibung Coffee bang thokhat pen kicing lo ya. Thokhat pen na kiang la beh lai maw. Tua na hin. Tua na ne. Kiang teng tua ciang a mi kiang kisiam. Ciam di ve, ciam di ve hi, tua mun tua mun pan maw ka gam pan tua na hin. Tua ciang amau lam pan zong a suanten zong pen ong bapa le ong hanciam le maw, ei lam pan zong hi dan a vaikhak ding in e, ei lam pan zong hi i customer, i regular customer maw, tuate khong i kitheihpih hi namdang mite khong maw, om e, tua ciang kei bang hi le tua ka saya Sen te, Sen pasal khat bang hi le maw, ong pai den espresso dawn e, tua amah ong pai te tua hi Phunum Coffee tua pen espresso bawlsak. Duh veve lele aman. Hi dan a bad taste a om tuan lo maw. Bad taste ka cih ciang a pen sing tekeu gemgam maw. Bad taste hi le pen amah tuamtuam om e. Hi bapa sik kek seu nam cih dan khong maw. Tate bel hi le tomkhat quality hoih lo te maw. Hiang a ei a pen hi le pen a bitterness pen balance. I leitung a kha lela lo. Kha in i vat khit te second pai a mang e. Tua hi ciang a sourness balance. A yang a sweetness pen a tawm bek hi kiau e. Tua ciang tomkhat tua sweetness kisam lai maw. Hin kuaman zong a duh lo hi lo, a duh om mah, a hiang ei lam pan pen tua sang a lim zaw a maw, kibawl thei lua. Tua ciang a bawl zo bang om zenzen le ama kiang pan pen ko zong la ding. Tua ciang a ko i ka regular customer hi zong ong pai coffee lam sang ong sei un sa customer om le free a pe ding, meihset ding. Hi pen Kawlgam pan, ka gam pan tua dan tua dan hi maw. Tua dan a, tua ciang a no lam pan zong a zenzen in i kam phat a le maw. No kiang pan supply a khong ong lut leng lut ven cin maw. Tua dan hin mailam thu ding pen like tampi tak gel khol leng maw. Ngaihsutna tampi tak maw. Tua lo dia maw. Ngai ngai sa tan mi video. Na khala mena sang. Na ko ma sa le ma. Ena a thua bang na thei be na ko le. Comment khong ai zong message khong khak le cun. Chat box. Check work khong maw. Bang, ya, Huiva podcast maw. Bang, tuni zong lungdam mahmah maw. Ina, a diak a ya, sangapa lian ahi zong ina lungdam ina amau pen. Kei bang gamdang kha kawikawi maw. Zangkong khong thesak zel, Switzerland khong a kipan. Ina, i coffee, Zogam coffee pen, bang sen nei hiam maw. Va khak zel ina. Tun Malaysia bang hi leh deng a cian na. Tun sen ngam leh, okay lo. Hi pa ma Malaysia sen sai khat leh Damansara sen sai bang amau deih ina. A om lo lo e. Ka pok, ka sansak nop. Amau san nom, a yang a. Ivan coffee pen ken pon on lo, cing lo lo e cang. Cia kipan ina, i ko Zogam coffee pen ka sansak sunsun tan a tamzaw deih maw. Ei lam pan ei kisap pen, a farming, a suan, a cin dan, a kep zia. Tuate pawl ei kisam lai cia, tuate pen i hanciam mahmah ding hi na. Hi tua pen leitungah mihau penpen pen company nasemte hi lo. Leitungah na pai lecin, na dong lecin, mi na farming ci lecin, minung zahtak ding hi na. Ei miten lo kho pen i tha dai, i maizum e. Gamdang ai leh lo khote pen amau mihau a tuat maw. Mihau e. Tua hi cianga, na uk taktak lai pen hih pen sinhuai mahmah hi maw. Ci zong ong gen phapha nom ing ina. Ya. Gen om lai dia. Ya. Ma, tua teng cin ina maw, mai lamah kikum to ni na, hih coffee tawh kisai pen. Kei bang coffee cing nom ngiat kai cianga, na lunglut le zong coffee tawh kisai laibu khong na sim nom na kei khiang gen leu cin maw, Kawl lai tawh kikilh ai zong maw. Tomtom om in cin a. Ciang coffee ci khong zong, Arabica ci khong na deih uh le zong, laibung ah ong pai thei maw. Laibung ah zong, ya. Ya, coffee ci bel om ding maw, om ding ina ta pen. A kung sang te sok ve, ina, tua kipan ina. Na cing photphot la ca zong ina patau kei bo kei man, ta hai, vai ham sak lai ni. Patau vai vet lo maw. La om vet lo, ong lei ding, lei lo ding, la om vet lo. Tum bel hih tungtawn a bel, a enten maw, a ci khan in te hi ciang, tua phat lunglutna le theihnopna lungsim le coffee thu ong thei ong cin. In hih sang na theihnop vua le pen, hi le pen, no lap pan zong maw, tom khat research lam na hih pian leu te maw, tua hi ciang, a dang hi, na bat zawh kei le zong hi a thei te maw, a thei sa te a dotna hi ta le maw, dong in la hi pan ken bang ci, ka theih to na ding maw, bang na na research hi thei lai ning ki yam ci, tua ong kan toto lai leu te ong deih sang e, sung te ngam maw. Tua hi. Ya. Tua hi ka kom vai sang maw. Ya. Om lo. Okay, ina. Lungdam mang ina tuni podcast pen ya, coffee tawh kisai. Tua ciang tua khol bawl hi ni na. Gen khelh bak kha khom lang mai sak la. Tua ciang tuni ganna sungah hoih nang a ding ina, a diak ina Zogam a omte a ding le gamdang a omten zong Zogam a lo gam khong nei uh le, na khuapihte uh na sapa pe thei pai maw. No lo nei ding, coffee cingsak ding, no sum khak ding, amau na khat ding. Kum 5 sungah pen nang, maybe 10 years maw, kum 10 ciang, kum 10 khit ciang a pen nang pen na cin zahzah nang a hau ding hi ta. Tua pen, bang a lawp nading a gen nai lo. Leitung a Vietnam khong amau coffee tawh a hau maw. Indonesia khong coffee mah tawh amau. Coffee pen leitung a mi minthang khempeuh a dawn uh, mi thupi khempeuh a dawn uh, zum nasem khempeuh a dawn uh. Tua ciang coffee pen a leitang pen Zogam ah, i Zogam leitang pen kuaman ong lei thei lo, ong la thei lo. Pasian hih leitang pia, coffee pen hoih mahmah. Na suansuanna munah po hi lel coffee pen. Hoih zawk deuhna om, a hoih lo deuhna om mah, a hiang a hoih khin. Piang thei khin, ngah thei khin. Tua ciang ahi pen, gamdang a omte a kipan, Kawlgam a omte a kipan hanciam hoih mahmah cih ken ong gen nom ing ina. Ya, tuni ka Malaysia ding ina last podcast pen. Ka ta khol bawl hi ina. Lawmte ngen a zong tun, bang hang hiam cih leh, amau a ciah nading uh pen, meileng tawh ciah ding ahi ciang a. LRT. LRT tawh ciah ding hi ina. Amau zong cidam na tung hen la, mai lamah coffee tawh kisai. Man khangnote na, khangthakte na, i sep ding tampi tak om hi ci ong gen phapha nom ing ei. Ya, lungdam ei. Boss te lungdam ei. Lungdam. Makasih, makasih. Ya, ya. Lungdam ei le.